Denizli'nin Çameli ilçesinde yemyeşil bir doğanın içinde eşsiz manzarası ve yeni menüsüyle Paşa Derisi Restoran hizmeti açıldı. Ben Kanada'dan geliyorum. Buralar çok güzel. İlk defa geliyorum ben. Bir dostumu ziyarete geldim. Yani Kanada'da olsun, Amerika'da olsun böyle yerleri bulmak çok kolay değil. Buraya geldiğime de çok memnun oldum. Artık sık sık geleceğiz. Restoranın işletme sahibi Recep Top, World Türkiye kapılarını açtı, işletme hakkında bilgiler verdi. Sundukları hizmetleri anlatan işletme sahibi Recep Top, herkesi restoranlarına davet etti. Buradaki bizim amacımız insanlarımız bir şelale ortamında doğal temiz havayla beraber, oksijenle beraber bir aile ortamı kurmak burada. Yani insanlarımız buraya gelip, sabah gelip kahvaltısını, köy kahvaltısını, ne bileyim öğleyin ızgarasını, mangalını, akşamda çay, kahve, o tür şeyleri etkinliklerini burada yapabilirler. Tamamen kafa dinleyebilecek bir yer. Sessiz, huzurlu, sakin bir yer burası. İnşallah ne bileyim daha güzel etkinliklerimiz olacak tabii ileriki zamanlarda. Tabii su seslerinden de belli oluyor. Tabii illa ki. İnsan buraya gelip sadece uyumak da isteyebilir. Doğru. Öyle bir imkanımız da var. İlla ki işletme olarak da değil, belediyemizin burada tahsis ettiği insanlara bir piknik alanımız da var. İsteyen buradan mangal da alabilir. Yani kendi etini getirebilirler. Kendi ailesini komple burada gezdirebilirler. O tür imkanlarımız da var. Özellikle ızgara çeşitlerimiz var burada. Yani bunu kendi kömürle yaptığımız ızgaralarla böyle şey üzerinden değil, elektrikli ızgara değil de kömürle yaptığımız ızgaramız var. Balığımız var. Canlı bir şekilde buradan günlük tutup yakalayıp içeride hemen marine edip sunduğumuz balığımız da var. Diğer türlü tavuk yemeklerimiz var. Etlerimiz de genelde helal kesimdir. Buna kimsenin şüphesi olmasın. Yani tüm Çameli halkına veya deniz halkına herkesin gelebileceği bir yer. Alkol yoktur. Alkolsüzdür. Yani bir tamamen bir aile ortamıdır. Amacımız zaten burada her kesime hitap etmek. Herkesi Paşa Derisi'ne davet ediyoruz. Bak bana.